Ah. 16, 16, 16, 16, 16. Hayi. Yazindaba. Ngigula ngisindi namanje ngiyahlanyela, ngikhaba amabhodlela kade isiminofu sakho sochitheka. Bamba intombi yakho ngesandla ngoba izolahleka, idukele emjondolo wami masigqolozela uthayela. Ngirepha bedaku, ngisakhafula amathemamba, fuck la makhamandela la, ngiqashula amaketanga, ngabathuka abantu enanda bangixhawula abasembaba. Eqondisa itakalane mayidavuza ibanje egadi yasantuza, udakwe imbamba uyibiza ngelokishi, awazi ukuthi linukisa okwafishi ikhekhe elinobhontshisi. Awukhami lokhu ungakwazi emakhaya kade isinqathi thuba untshontshe inkomo bebebiza ngomagaju. Yazi ule mpatha ekhipha ogwayi ishawe endwici sora soze sabe impintshi. Qhubeka ufaka amacici, ubuqhobhoza imbobo eyodwa ngathula, ngizange nginake. Manje usunembobo ezothula lesi singezansi somuntu wesimame. Yeka lento yakho mfana, yeka lento yakho, yeka lento yakho. Yo, yo, yo. Yo, another 16. Yo, hey yo, angifeki hashi, faka ubuciko base Hong Kong. Khalisa uZuma, biza uThixo wase George Koch. Kafulila kabi, ngikhwipha umlilo basho Domkov. Buye ngivusa induku bangibize ngo Dr. Stong Long. But ikhamera enemy shootwa ngo slow motion. Dukela reserve, I kill bad guys for promotion. Ngakho ne cherry yakhe hlezi ixoxa ngami, isigogo sami ngazofunga iyangiblowa cause ayuvala umlomo ngami. Mangabe udinwe lokho, snipe, fuck you. Ungangihlahleli amehlo engathi uzothi hi, I'm Sbu. I still got it. Shame mashwebo ucathi fucked up, ushaya eceleni ucathi ibhukubhuku, you dumb fuck. La uyashesha ukufa plus ungcatsha early, play underground motherfucker, game yaba heavy. Kuyacaca understand ukuthi why ukhala daily, uyaqhubeka uactisa okwesalikwazi Tyler Perry.